Allin p'unchay sapa ujniykichikpaq kunan día kusikuspa qallarina tiyan ichari ima llaki kaqtinpis noqanchik kicharina tiyan sunqunchikta chantapis chay kusikuywan qallarinapaq diantinta noqanchik Espíritu Santo khuyakuyninwan qayllata purinapaq icharis chayman hinataq kunan día munasqa khuyamasi kicharispa kasun Diospaq qillqasqanta maychus kasan kay carta Deuteronomio chantapis suqtayuq phisqa chiqllasqan nina hinata munakuy Diosniyki tatata tukuy sunqumanta tukuy almaykiwan chantapis tukuy kallpaykiwan nispa. Ari, imayna kanman kay ichari sapa ujninchispis munakunchis runamasinchikta pero kaypi mañawanchik maskata nispa tukuy almaykiwan tukuy atisqaykiwan kallpaykiwan sunquykiwan qan munakunayki tiyan Diosninchikta. Ahinatachu ruwasayki munasqa khuyamasi tukuy kallpaykiwanchu Diosninchikta servisayki munakuspa rikuchisayki munakuyniykita niwanchik kunan p'unchay devoción matutina mana noqanchik kasunmanchu waj runas Diosninchikpaq sapuqninchispis wawasniykichik kaykichik Diosninchikpata ari wawas kanchik chayman hinataq noqanchik mask'ana tiyan tatasninchikta tatanchikta ichari mana chayllachu nillawanchiktaq tukuy sunqumanta tukuy atisqaykiwan chayman hinataq niwanchik qanqa yachanayki tiyan uj Dios tatalla tiyan chantapis munakuy tukuy sunquykiwan kallpaykiwan chanta nillawanchiktaq payqa tatayki chay imaynata tatas mamas munanchik wawasninchikta educayta yachachiyta kay pachapi allin runas kanankupaq noqanchik yachachinanchik tiyan kay principiota niwanchik y mask'anaykichikta Diosninchikta munakunaykichikta tukuy fuerzasniykichikwan nispa. Chayqa aswan hatun herencia kasan wawaspaqqa kay tiempopi Diosninchikta munakunayninkuta Diosninchikta respetanankuta chantapis nillantaq chayman hinataq k'ayamincha wawasniykichikqa allin runas kanaykichispaq yachanaykichik tiyan maska gracianchuk kasan Diosninchikpata payqa munakunasuykichikpaq chantapis pampachananpaq tukuy huchasniykichikta. Munasqa hermano hermana tukuy tatasta kunan p'unchay yuyarichiy munani. Sichus qankuna saqay munaykichis uj hatun herenciata yachayta wawasniykichikman chayqa yachachiychik kay Diospaq qillqasqanta maychus niwanchik Deuteronomio ichari suqtayuq phisqayuq tukuy sunqumanta munakuy Diosta chayman hinataq paykuna obedientes kanqanku kasunqanku kay chunka mandamientos qillqasqata maychus Diosninchik saqirqa munasqa khuyamasi. Mana aswan hatun educacionchu mana ima clase colegio aswan pagasqa chaychu yachachinqa qantata hina yachachiy Diospaq qillqasqanta hatun runas kanankupaq k'ayamincha maychus Dios munakuq hina kanqanku chay yachay kasan kunan diapaq k'aya watejmanta khuska tinkunarikusun.